harusnya di sini ya, di sini dia. Tidak sayang, tidak. Tidak, bukan. Kita mau pedikur kamu. Awas. Yan. Tidak sayang, tidak. Susah nanti, susah. Yuk. Cepet, biar cepet. Kayak ngasih minum obat. Udah tangan mamahnya aja yang dipegang. Masih tajam tuh, nggak apa, minimal udah ini dikit. Itu kayaknya dipotong deh. Itu kan lancipnya doang tuh yang. Apa? Itu sakit dia. Dia sakit lah ini. Jangan sampai rusak deh. Bukan masalah itu. Apa sayang? Nggak boleh gitu. Ini yang ini nih. Nah, yang ujungnya tuh, paling ujung itu kan lancip banget. Soal sakit udah deh.